apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Halo guys, halo halo. Stop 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 stop. Semua pada ngumpul di mari. Semua, cepetan ngumpul di mari dulu. Indun, cepetan kemari. Indun, ih dipanggilin mari Indun. Ada apa sih, Bang? Ini, ayo bawa kamera, mau masuk YouTube kagak? Wah, iya ya. Halo. Sini deh. Aye udah 3 hari ini kagak ngeliat Bang Baron sama Po Jamile. Kemanain ye? Iya ya Bang ya. Tapi kemarin Aye dapat info ya, katanya Bang Baron sama Po Jamile lagi sakit. Lalu, emang iya? Iya Bang, lagi sakit, kesianan dah. Ya Allah, kesianan bener ya. Terus bagaimana YouTube-nya itu? Lah kagak tahu Bang. Ya ampun, sian bener ya. Bagaimana kalau kita yang gantiin aja ya, nyari ondel-ondel sembari bantuin Po Jamile sama Bang Baron. Iya Bang, ide bagus tuh Bang. Iya, ya udah ya Bang yuk, kita cari ondel-ondel. Ayo dah. Ya udah yuk yuk yuk. Dadah dadah. Ayo ayo. Muka Ayi kelihatan gendut kagak? Kagak bos. Ngeh, ngeh. Ayo ayo deh. Ayo Hindunya Saripe. Lamaan bener. Tadi dulu ngapa Bang? Ayi kan belum kasih video ini. Ya ilah udah ayo, udah kelihatan kok. Alah teman-teman, Aye Ipe, Aye mau gantiin Bang Baron nyari ondel-ondel. Yuk ikutin Aye. Yo teman-teman. Ayo Ipe cepetan jalannya kayak kiong ah lama bener. Bang, bang, bang. Oh, ada ondel-ondel no Bang nyamperin kemari. Sini, sini, Pak. Pak, sini. Lah iya, Pe. Rezeki kita bener ini mah. Sini, sini. Halo. Bang, Po, ngape? Po, joget bentaran ngape? Ye. Loh, joget bentaran. Wah, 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 ini mau ngikut-ngikut nih si Jamile sama Bang Baron nih, ye. Wah, jangan begitu, Bang. Bikin-bikin video yang ngikutin ya buat YouTube. Gak boleh ngikutin, orang mah punya kreasi sendiri, Bang. Lah kagak, Pok. Jadi, Po Jamile sama Bang Baron kan lagi sakit. Kita nih dah yang ngegantiin nyari ondel-ondel buat videonya Bang Baron sama Po Jamile. Iya gitu, Po. Makanya joget ya bentaran aja. Oh, begitu ya. Oh, kalau begitu mah kagak apa-apa dah. Iya, kasihan juga sih Bang Baron sama Po Jamile. Ya udah, ya udah. Ayo joget dah nih ya. Tuh, iya. Iya, di sini aja nih, kagak apa-apa. Iya, Po, nggak apa-apa di situ aja. Iya, iya, ya udah bentaran dulu. Ayo mau nyuruh nyetel musiknya nih yang enakan dikit. Bentar ya, bentar ya. Udah kamera on aja nih, kamera on. Po, Po, jogetnya yang heboh apa? Lah bagaimana bisa heboh sih, Bang? Suruh joget depan material begini. Belum kaki aja, Bang. Ah, gimana sih si abang? Iya deh, maaf, maaf. Ya udah joget dah. Iya, Pak, jogetnya yang heboh, Pak. Hehe. Oh, udah, ayo jogetnya capek, Bang. Mana sawerannya, Bang, Pak? Loh, emang disawer ya kalau Bang Baron sama Po Jamile? Loh iya, ayo pernah ketemu 2 kali, ayo disawer duit banyak bener dah. Po Jamile sama Bang Baron pan Sultan. Mana? Kalau dari abang, sini mana Bang, Po? Ayo juga kagak punya duit, bagaimana ini? Loh bagaimana Ipe? Loh Bang, bagaimana? Ayo, udah capek-capek joget ini. Ih, parah bener ini. Penyiksaan terhadap ondel-ondel namanya. Ah, parah. Ayo laporin nih ya, ah. Bener, males saya jadinya. Iya dah, Po, maaf dah, Po, maaf. Ntar kalau ketemu ayo kasih duit dah. Ah, kagak mau ah, bodoh ah yang ngambek. Ya, Mpok mah gitu aja ngambek sih, Pok. Maaf ye. Ayah ada duit sih, Pok. Cuma cepean. Logam. Itu ge buat kerikan. Jangan, ini mah kuncian ayah kalau lagi masuk angin. Ampo, Ampo mau males ayah ah. Bang, ayah ngambek, pokoknya saya mau abang sama Mpok. Ya ampun.